Dalan ko ipakita sa inyo mga ka-Facebook ha. Kini nga dalan dito ni sa San Antonio, Son 7A. Tanawa ganin ninyo mga ka-Facebook. Kung giunsa ni pag-script. Ang gimaw gihapong bato. Way kalainan sa itong niagi nga script ba. Ang kaulitan ginako ni Bagayo. Paglugsong na mo gikan sa buntod. Paghapon hapit may matumba. Gani naghatod ko sa mga bata. Na ako'y karga daghan yun. Mga 5 siguro to ka bata. Kaya duha ko at tulo ka tilanggi. Hapit may matumba nito dapit lang tilin. Kaya ang badja mo ilog na magdalan sa motor kay nahimo naman noong ang dalan sa motor sa badja mausa na kay ang Picasso tanawar gunan niyo sa nakabatuon. Grabe gipison pud unta na may klaro ni nga pagkatrabaho. Gitarong unta ba kay makadisgrasya binig mga tao. Kadisgrasya kinabuhi ba. Ginana na lang unta plaster nga trabaho ba dili kay yama murag tarong pa man siguro ginamos sa naon ani makaon pag tarong kini unsa man nga kadisgrasya man tarungon lang unta ba sa tinuod lang mga ka-Facebook way ayo gini nga pagka-script ba way ayo gini nga pagkatrabaho nga ano pag gini mga bato bitaw nga nanggimaw mga dagong bato nga nagpuyo ra unta gi-scriptan lang igtuyo kay sa tumo nga matulid unta na unsa man nun nanluto ano ni kuya binig maligsan kay maka disgrasya ben dapat gitarong ni pagayo